Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon sèyang biyasana pajhât bâktona tèdung sèyang èngghi. Dhâddhi bâk lemmes sè è budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyyun yuqadu min syajarah, min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyatin wala gharbiyyah, wala gharbiyyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nurun 'ala nur, yahdillahu linurihi man yasha', wa yadribullahul amtsala linnas, wallahu bikulli syai'in 'alim. Ka'ènto du'a sè kaulâ maos, ka'ènto adalah sebuah ayat dhâri sorat An-Nur è dhâlem Al-Qur'anul Karim. Du'a ka'ènto biyasa èmaos kaghâbây malar moghâ kaulâ tor sampèyan sadhâjâ èparèngè nurun 'ala nur, cahaya è attassa cahaya. Malar moghâ atè, pèkkèran, dhâdhâ ka'ènto tèra' kalabân cahayana Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para alimul ulama, sadhâjâna para perangkat desa, sadhâjâna para pangaseppo è dhisa Juruwân Lao'. Lerres, èngghi? Sè kaulâ ta'zimi sohibul hajah Bapak Samsuri sareng Ibu, ako' lopot. Doyani, ngangghuy do, èngghi. Bapak Samsuri sareng Ibu Doyani selaku wali santri dhâri ana'na kaulâ jhughân, Intan Nurus Sholihah, sè samangkèn mondhuk è Pondhuk Tahfidzul Qur'an Al-Karimiyah Putri. Sè kaulâ sayangi, sè kaulâ selalu rindukan, sadhâjâna para jamaah, sadhâjâna para kompolan yang tersayang, yang paling cantik dari Hadrah Hikmatul Jannah. Lerres, èngghi? Dari Hadrah Hikmatul Jannah. Ta' ètemmo kalèyanna, lako atemmo ka'ènto è dhâlem acara maulid. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. Kaulâ tor sampèyan sadhâjâ èparèngè rahmat, èparèngè kasempatan, èparèngè takdir, takdir sehat, takdir bâkto bisa aghi-pangghi è dhâlem acara tasyakkuran, è dhâlem acara Maulidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat tanpa kakorangan napa. Sè nomer duwâ', sè kapèng duwâ', shalawat tor salam dâ' ka Baginda Rasulullah, dâ' ka kekasih hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon aparèng rahmat dâ' ka kaulâ tor sampèyan sadhâjâ, sehingga bisa aghi-pangghi è dhâlem sèttong frekuensi, è dhâlem sèttong atè, è dhâlem agama dinul Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè ka'ènto acarana molod. Kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ kalowar dhâri acarana molod, jhâ' pèra' ngèbâ berkat moso aèng, tapè jhughân ngèbâ cinta bân rindu dâ' ka Rasulullah. Pasemangat, patao, buktèyaghi cintana dâ' ka Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. È jhâman samangkèn, 2019, ka'ènto penceramah, ka'ènto bânnya'. Orèng sè bisa aceramah, orèng sè bisa acaca, ka'ènto bânnya'. Ta' ambu dhâri panggung ka panggung. Lèbât HP, upload ka Facebook, bisa. Lèbât HP, upload ka Instagram, bisa. Sakabbhiyânna orèng bisa dhâddhi penceramah. Sakabbhiyânna orèng bisa dhâddhi ngèssè'è acara, bisa. Sakabbhiyânna orèng bisa malaè orèng laèn lèbât dhunnya maya, bisa. Tapè bânnya' samangkèn sabâgiyân komunitas, sabâgiyân orèng sè ta' endâ' ka molod. Bâdâ napa enten empèyan tatangghâna, bhâlâ tatangghâna, ca-kancana sè ta' endâ' amolod? Sobung, oh, alhamdulillah, berarti mènè jhuruwân sadhâjâna insyaallah ahlus sunnah wal jamaah, èngghi. Tapè bâdâ è lowar kassa' orèng-orèng sè ta' endâ' amolod. Ca'èpon, ca'èpon penceramana, ca'èpon komunitassa, ca'èpon jama'ana, sapa'a bhâi sè amolod jârèya sè ngonjhâng maso' naraka. Sè èonjhâng maso' naraka. Apa polè sè acerra? Tamba panas narakana. Ka'ènto ca'èpon sabâgiyân jama'ah. Karena mereka meyakini bahwa molod ka'ènto bid'ah. Nèka empèyan sareng kaulâ kodhu ngastètè. Polana gerakan ka'ènto bânnya' lèbât HP. Mon empèyan sareng kaulâ HP tinut-tinut, poko'na amonyè, Nyai, bisa. Mon na'-kana' kènè', ana' potona empèyan sareng kaulâ, mon ta' èbâlâi, mon ta' lebur entar ka molod, bisa. Bisa dhâddhi sabâgiyân dhâri orèng-orèng sè bânnè ahlus sunnah wal jamaah. Bisa. Dhâddhi kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ kodhu ngastètè. Mereka meyakini mon maulid ka'ènto bid'ah. Bid'ah nèka napa, Nyai? Bid'ah ka'ènto adalah sesuatu sè ta' dianjurkan, sè ta' èpakon sareng Ghustè Nabbhi Muhammad. Ca'èpon komunitas ghânèka, ca'èpon jama'ah sè laèn ghânèka. Padahal jelas, torè, bukka' kètabbhâ. Bukka' kètabbhâ areng-sareng, è Sahih Muslim, bukka' kètabbhâ. Bâdâ tatello' dalilla anapa ma' molod ka'ènto èpabâdâ. Anapa ma' molod ka'ènto dirayakan. Bânnè bid'ah. Empèyan sareng kaulâ ahlus sunnah wal jamaah, mon abhâjâng sunnat, mon abhâjâng sunnat bâdâ duha, bâdâ tahajjud, bâdâ hajat, bâdâ solat rawatib, mon misalla abhâjâng sobbhu, empèyan sareng kaulâ akunut, èngghi napa enten? Berarti empèyan sareng kaulâ termasuk jamaah ahlus sunnah wal jamaah. Ka'ènto bâdâ tatello' dalilla, ka'ènto patao ka ana' poto. Malè sè kènè'-kènè', sè ana' poto, na'-kana' MTS, na'-kana' MA, nèka ta' pèra' negghu' HP, maca, ngèdhing, tapè lopot informasi. Dhâddhi kodhu patoju', bâlâi sareng sè seppo. Empèyan mè' tanya'aghi, "Anapa ma' amolod? Anapa empèyan ma' amolod?" "Èngghi polana èonjhâng, Nyai." Dhu, rèpot ghânèka mon jawabanna. "Anapa empèyan ma' bâdâ molod? Anapa empèyan ma' dâteng panas-panas sèyang-sèyang entar ka molod? Anapa?" Karna nomer sèttong, è dâlem kètab Sahih Muslim, ka'ènto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tao ètanya'aghi sareng sahabatta, "Ya Rasulullah, anapa empèyan dhilâ arè Sennèn ma' asiyam? Anapa empèyan mon arè Sennèn ma' apowasa?" Ca'èpon Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka yaumu wulidtu." Polana satèya arèna engko' lahir. Dhâddhi Nabbhi Muhammad ka'ènto merayakan kelahirannya, mon ca'èpon bahasa kekinian, merayakan ulang tahunnya ka'ènto bânnè pèra' sataon sakalèyan. Tapè Nabi Muhammad ka'dinto setiap hari Senin, bân arè Senin nèka tasyakkur, dirayakan dengan cara apowasa. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto ashiyam arè Senin ka'dinto untuk napa? Untuk merayakan Maulidur Rasul. Kèng bhidhâna sareng kaulâ tor sampèyan, mon kaulâ sareng sampèyan ulang taon ngèbâ kuwe, mon Nabi Muhammad bhunten. Ta' ngèbâ kuwe ulang taon, ta' ngèbâ lilin. Sobung ucapan happy birthday, langsung puasa. Ka'dinto abuktèyaghi mon Rasulullah ka'dinto bhâi, Rasulullah ka'dinto merayakan. Rasulullah ka'dinto sebagai bentuk tasyakkur, sebagai bentuk syukur, sebagai bentuk pèrak bhunga dâ' ka kalahiranna beliau. Kassa' sè nomer sèttong. Nabi Muhammad saja merayakan, apa polè empèyan sareng kaulâ sè ommaddhâ? Èngghi napa bhunten? Ana' ulang taon bhâi èrayakan. Èonjhâng na'-kana' TK sareng PAUD. Apa polè nabina kaulâ sareng empèyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Èngghi napa bhunten? Kassa' sè nomer sèttong. Ennèng patao ka ana'. Mon na'-kana' samangkèn ka'dinto logikana ajhâlân. Ta' ennèng pèra' bâcaè kètab, kodhu pajhâlân. Mara. Angghuy akal. Bâ'na bhâi ulang taon bân taon moso emma' èpètraè. Bâ'na ulang taon bhâi bân taon moso emma' èsadhâkaè ka tatangghâ. Apa polè Nabi Muhammad, na'? Ommaddhâ kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ. Kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ sebagai ommaddhâ Nabi Muhammad. Sè nomer duwâ' ka'dinto adalah Abdul Uzza. Bâdâ sè ngaonèngè pasèra Abdul Uzza? Dhi' na'-kana' pondhuk Baiim. Oke, kep. Abdul Uzza nèka nyamana pajhât tidak terkenal, tapè mon kaulâ abâlâ nama kerrenna, biyasana bânnya' sè ngaonèngè. Abdul Uzza nèka nama kerrenna adalah Abu Lahab. Ngartè èngghi mon Abu Lahab èngghi? Abu Lahab pasèra, Nyai? Abu Lahab ka'dinto pamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari pihak bapak. Abu Lahab ka'dinto kafir. Abu Lahab nèka jelas ta' parlo diragukan mon Abu Lahab ka'dinto jelas maso' naraka. Bâdâ è dâlem Al-Qur'an. "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Jelas è dâlem Al-Qur'an. Tidak ada keraguan sedikit pun mon Abu Lahab ka'dinto maso' naraka. Tapè Abu Lahab ka'dinto ghâdhuwân saudara, ghâdhuwân tarètan nyamana Abbas. Abbas ka'dinto amèmpè èdâtengngè Abu Lahab. Ketika Abu Lahab ka'dinto ampon adhingghâl omor, èdâtengngè è dâlem mèmpèna. Atanya sè Abbas dâ' ka Abu Lahab, "Ya tarètan engko', ya akhi, ya Abu Lahab, bârâmma rassana naraka?" Ma' dhâddhi atanya bâ'na, Lè', ya naraka panas, naraka bulâ, Lè', ma' ambu tanya'aghi, cèthak dhâddhi soko, soko dhâddhi cèthak, Lè', èsèksa bân arè. Tapè engko' bân arè Sennèn sareng Pangèran, sèksana engko' èkorangè. Azabbhâ engko' è naraka arèya èkortèng moso Pangèran bân arè Sennèn. Ca'èpon Abu Lahab, "Bâh, ma' bisa? Jelas è Al-Qur'an mon bâ'na rèya maso' naraka. Ma' bisa ghi' èkortèng moso Pangèran bâ'na? Ma' bisa sè nyamana cambukan, sè nyamana azab, sè nyamana sadhâjâna penderitaan nèka èkorangè sareng Pangèran setiap hari Sennèn? Anapa?" Acarèta sè Abu Lahab ka'dinto. "Arèya engko' acarèta, malè ennèng kacarèta ka ana' potona bâ'na. Iyâ, engko' matè, engko' kafir. Iyâ, engko' matè, engko' bânnè la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyâ, pajhât, engko' matè kafir. Tapè Muhammad jârèya ponakanna sèngko'," ca'èpon Abu Lahab. "Ketika Siti Aminah ngandung rajâ, engko' ngolok salah satu budhâ'na sèngko' sè anyama Usaibah." Mon è jhâman bilân, kassa' è jhâmanna Nabi ka'dinto bâdâ perbudakan, mon samangkèn ampon sobung. Tapè bilân nèka bâdâ perbudakan, bâdâ. Abu Lahab ka'dinto andi' budhâ' bâbinè' sèttong nyamana Usaibah. Abâlâ ka Usaibah, "He, Usaibah, Bâ'na entarè Siti Aminah." Siti Aminah èbhuna Rasulullah, èngghi. "Bâ'na entarè Siti Aminah jârèya ngandung rajâ, bâberrâ', entarè. Ladhin, nèser sampè' rembi', dilala rembi' abâlâ ka engko', yâ, Usaibah. Ladhin jârèya nyamana orèng ta' andi' lakè, lakèna matè, ladhin," ca'èpon Abu Lahab. Èladhin sareng Usaibah, budak bibini' ka'ènto. Setelah èladhin selama beberapa bulan ka'ènto, Usaibah nèka mator dâ' ka Abu Lahab, "Ya Abu Lahab, empèyan ponakanna pon rembi', parobâ, lakè' apa binè'?" "La lakè'." "Oh, iyâ, bhâghus." Ta' mator alhamdulillah, polana Abu Lahab ka'ènto kafir. "Oh, iyâ, bhâghus. Berarti alè'na engko' sè la matè jârèya andi' katoronan. Bâdâ penerrussa katoronan lalakè'. Bhâghus," ca'èpon sè Abu Lahab. "Polana engko' pèrak, yâ Usaibah. Polana tarètanna engko' andi' katoronan, yâ Usaibah. Bâ'na èpamardhika moso engko' kalabân kalahiranna ponakanna engko'." Dhâddhi ka'ènto Abu Lahab asadhâka ketika kelahiranna Rasulullah. Asadhâka dengan cara memerdekakan budak. Dengan cara èpamardhika nèka budak sèttong nèka bâbinè' sè anyama Usaibah. Mon ètong-bitong è dâlem kapèssèyan, mon onta ka'ènto mon èjhuwâl 35 juta. Mon è dâlem carètana para Arab è Saudi Arabia, onta ka'ènto arghâna sèttong mon asadhâka 35 juta. Mon mamardhika budak, jhâ' budak nèka manossa, nèka korang lebbi 50 juta. Dhâddhi anggheppanna Abu Lahab ka'ènto asadhâka è dâlem kalahiranna Nabi Muhammad 50 juta. Nèka sala sèttong anapa ma' sareng Pangèran Abu Lahab nèka bân arè Sennèn èkortèng, èkorangè penderitaanna, èkorangè azabbhâ è naraka. Karna Abu Lahab ka'ènto asadhâka setiap hari Senin. Nèka bisa dhâddhi landasan kaulâ tor sampèyan sadhâjâ mabâdâ molod. Sampèyan sareng kaulâ lebur mabâdâ molod karna terro asadhâka'a. Karna terro ollèya barokana Nabi Muhammad. Ka'ènto Abu Lahab sè kafir. Bisa, apa polè sareng kaulâ? Apa polè kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ sè orèng Muslim? Sè asaksè mon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abu Lahab bhâi bisa, apa polè sampèyan sareng kaulâ? Sè nomer tello', dalil sè nomer tello'. Empèyan sareng kaulâ biyasa apowasa hari Asyura, èngghi napa bhunten? Apowasa hari Asyura ka'ènto tangghâl sanapa? Tangghâl 10, tangghâl 10 Muharram, ta' èngghi? Anapa empèyan ma' apowasa hari Asyura? Anapa? Èngghi poko'na moso kèyaè, moso nyaè, soro apowasa, laju meddem apowasa, Nyaè. Padahal ta' onèng napa empèyan ma' apowasa è hari Asyura. Padahal è hari Asyura ka'ènto Nabi Musa nèka sedang berkejar-kejaran dengan para panglima, dengan para pengawal kerajaanna Fir'aun. Pada hari Asyura, tangghâl 10 Muharram ka'ènto, Nabi Musa nèka bisa membelah Laut Merah. Nabi Musa salamet, Fir'aun dan seluruh pongghâbâna ka'ènto tasellem è dâlem Laut Merah. Empèyan sareng kaulâ apowasa è hari Asyura sebagai bentuk syukur, sebagai bentuk tasyakkur karena Nabi Musa diselamatkan oleh Allah dari kejaran Raja Fir'aun sè zalim. Èngghi, samangkèn onèng èngghi anapa ma' empèyan apowasa hari Asyura? Polana sebagai bentuk syukur, alhamdulillah, Nabi Musa è arè nèka salamet. Dhâddhi nèka ennèng kacarèta ka ana' potona. Samangkèn kaulâ atanya'a, Nabi Musa sareng Nabi Muhammad amoljâ'ân pasèra? Jelas amoljâ'ân Nabi Muhammad. È dâlem Al-Qur'an, "La nufarriqu baina ahadim minallahi wa rasulih." Sobung manossa sè bisa abhidhâ-bhidhâ'aghi para nabi, sobung, kecuali Allah. Allah dhibi' pon adhâbu è dhâlem Al-Qur'an. Allah dhibi' pon mator è dhâlem Al-Qur'an bahwa Nabi ka'dinto bâdâ Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Pamimpinna para nabi, pamimpinna para orèng alim, pamimpinna para muslim, ka'dinto bâdâ sèttong, Nabi Muhammad, nabina kaulâ tor sampèyan sadhâjâ. Bânnè Nabi Mosa. Samangkèn torè, è powasa Asyura bhâi empèyan sareng kaulâ apowasa. Padahal ghânèka bânnè nabina kaulâ tor sampèyan, ghânèka Nabi Mosa. Abâ polè nabina kaulâ tor sampèyan Nabi Muhammad. Èngghi napa bhunten? Èngghi torè, apa polè nabina kaulâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè papèrak. Dâteng ka acara maulid pagi, malem, siang, dâteng ka acara molod. Bânnya' orèng mabâdâ molod è dhâlem bulân Rabiul Awal ka'dinto. Papèrak. Jhâ' pèra' èkanèyat ta' nyaman ka tatangghâ mon ta' dâteng. Empon, rogi. Jhâ' pèra' èkanèyat dinah malè ollè berkat. Adhu, rogi pèra' berkat. Jhâ' pèra' kanèyat ghânèka. Jhâ' pèra' kanèyat polana ta' nyaman ka tatangghâ. Ampon, rogi. Kanèyat karana ampèyan ka'dinto cè' cintana. Kanèyat karana ampèyan ka'dinto cè' rinduna. Kanèyat polana ampèyan terro asaksèya, "He, manossa, he, bhumè, engko' rèya." Sapa nyamana? Bapak Samsuri. Engko' rèya Intan Nurus Sholihah amolot karna engko' asaksè bân engko' rèya adalah ommaddhâ Nabi Muhammad. Ommaddhâ Nabi Muhammad. Ara asaksè mon engko' rèya cinta dâ' ka Rasulullah, mon engko' rèya terro ngaollè'è barokana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, mon Nabi Muhammad ini adalah nabi dimuliakan. È dhâlem Al-Qur'an jelas, è dhâlem surat Al-Ahzab ayat 56, Allah ka'dinto tao berfirman. Allah ka'dinto tao adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Bhâkal dâteng, bhâkal dâteng sè anyama nabi. Bhâkal dâteng nabi dâri kaomma bâ'na dhibi', kaomma manossa. Bânnè dâri kaomma jin, bânnè dâri kaomma malaèkat, tapè dâri kaomma bâ'na dhibi'. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Bhâkal dâteng seorang rasul, utusan Allah dâri kaomma bâ'na dhibi', manossa. "Azizun alaihi ma anittum." Sè nèser ka bâ'na, sè rèkong dhilâ bâ'na rèkong, sè sossa dhilâ bâ'na sossa, sè sangat emba dâ' ka bâ'na kabbhi. "Harisun alaikum," sè ongghu-ongghu terro mateppa'a bâ'na sareng kaulâ. Sè ongghu-ongghu terro mateppa'a ampèyan sareng kaulâ sadhâjâ. Sè ongghu-ongghu terro ollèna kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ ngaollè'è kasalameddhân dan kaimanan dinul Islam. "Bil mu'minina raufur rahim." Apa polè dâ' ka orèng-orèng sè beriman. Rasul rèya, utusan rèya sangat-sangat berrâ', sangat-sangat cinta, sangat-sangat nèser. Apa polè dâ' ka ampèyan sareng kaulâ, bil mu'minina, orèng-orèng sè mukmin, orèng-orèng sè Islam, orèng-orèng sè asaksè la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka ampon jelas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat mencintai. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhingghâl, nèka sè èsarè bânnè rajina, bânnè ana'na, bânnè sahabatta, bânnè ahli warissa, bhunten. Sè èsebbhut ka'dinto kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ. Ummati, ka'dinto naza' ampon. Ummati, ummati, ummati. Kaulâ sareng sampèyan sè èsebbhut sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika naza', ketika Nabi sakaratul maut nèka kaulâ tor sampèyan sè èpèkkèrè. Dhâddhi kadhi ponapa kaulâ sareng sampèyan mèkkèrè dâ' ka Nabi? Kadhi ponapa bâlessanna kaulâ sareng sampèyan èpèkkèrè sareng Nabi sampè' naza' bhâi èpèkkèrè? Apa polè kaulâ sareng sampèyan napa sè èbâghiyâ dâ' ka Rasulullah? Laèn sareng Muhammad Juruan Lao'. Dilala keluargana ampon ato'-koto', nyebbhut la ilaha illallah, nyebbhut Allah, Allah. Pagghun sè èkaènga' sapèda duwâ'. Èngghi napa enten? Bânnya' napa bâdâ? Oh, bânnya'. Bânnya'. Nèka sè èpèkkèrè manampèyan sareng kaulâ, sè èpèkkèrè laènna. Bârâmma ana', bârâmma binè, dila matèya sè èpèkkèrè. Bârâmma binè dhâddhi janda. Bârâmma ana' rèya ta' andi' eppa'. Bârâmma ana' rèya ta' andi' embu'. Sè èpèkkèrè ghânèka. Nabi Muhammad bhunten. Sè èpèkkèrè kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ. Luar biasana beliau dalam mencintai para ummatta. Luar biasana beliau, ghu-ongghu terro malè ummatta ka'dinto ngollè'è kasalameddhân fid dunya wal akhirah. Empèyan sareng kaulâ termasuk ummatta Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto adalah nabi terakhir, jelas sobung polè nabi salaènna Nabi Muhammad, sobung polè nabi terakhir, nabi pamungkas ka'dinto Nabi Muhammad. Tapè jhâ' kobâtèr. Dila bâgiyânna maso' sowarghâ, dila bâgiyânna ajhijhir antri maso'a ka sowarghâ otabâ naraka. Bilâ maso' ka sowarghâ, ummatta Nabi Muhammad ka'dinto nomer sèttong èpakaadâ' sareng Pangèran. Ummatta Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh è budi antri. Ma' ta' dhuli maso' ummatta Nabi Adam. Iyâ antos ummatta Nabi Muhammad bânnya' ta' dhuli maso'. Kodhu maso' sadhâjâ ummatta Nabi Muhammad ka dâlem sowarghâ, buru ummat-ummatta Nabi sè laèn nèka buru bisa maso'. Nèka salah satu keutamaanna kaulâ tor sampèyan sebagai ummatta Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nomer sèttong. Sè nomer duwâ', napa polè keutamaanna kaulâ tor sampèyan sebagai ummatta Nabi Muhammad? Bân ummatta Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Hud, Soleh, Musa, dan lain-lainnya, 24 nabi ka'dinto dila melakukan kesalahan, dila melakukan maksiat, dila melakukan dhusa. Sareng Pangèran nèka ta' ambu pending. Sareng Pangèran nèka ta' ambu antos, langsung nyamana azab ka'dinto èbâghi pada saat itu juga. Langsung. Bâdâ salah satu ummat sadhâjâna yang dilimpahkan air bah, matè kabbhi. Bâdâ ummat sè ketika melakukan homoseksual, jeruk makan jeruk, ta' endâ' lalakè' ka bibinè', bibinè' ta' endâ' ka lalakè', nèka sareng Allah langsung èazab dhâddhi patung kabbhi, matè sadhâjâna. Tapè kautamaanna kaulâ sareng empèyan ummatta Nabbhi Muhammad. Mon empèyan sareng kaulâ alako khilaf, mon empèyan sareng kaulâ alako dhusa, mon empèyan sareng kaulâ alako ma'siyat, sareng Pangèran nèka azabbhâ, sareng Pangèran ka'dinto pembalasanna nèka dipending, èantossaghi sampè' matè. Èantossaghi. Polana nèka Rasulullah sè nyo'on dâ' ka Pangèran, "Ya Allah, kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan. Mon bâdâ ommaddhâ kaulâ sè khilaf, sè lopot, sè sala, sè ma'siyat, sè dhusa, sè kafir, jhâ' langsung azab padâna ommat-ommaddhâ Nabbhi sè laèn. Ampon. Antossaghi. Mè' pola ommaddhâ kaulâ endâ' atobhât. Mè' pola ommaddhâ kaulâ endâ' aobâ. Mè' pola ommaddhâ kaulâ nèka èparèngè hidayah, endâ' aobâ. Nyo'ona tolong, ya Allah," ca'èpon Nabbhi Muhammad. Antossaghi sampè' ka'dinto matè. Antossaghi sampè' ka'dinto naza'. Antossaghi sampè' nyabâ nèka sobung è dâlem dâdâna. Ka'dinto salah satu kautamaanna kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ sebagai ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Torè areng-sareng, Allahumma sholli ala Muhammad. È dâlem Al-Qur'an ka'dinto Allah ampon ngabuktèyaghi, Allah ka'dinto berfirman bahwa Nabbhi Muhammad nèka sangat-sangat luar biasa kedudukannya bagi Allah. Bahwa Nabbhi Muhammad nèka adalah satu-satunya manusia yang Allah cintai luar biasa èbhândhing laènna. Sèttong-sèttongnga manossa. Sè palèng Allah cintai nèka adalah Nabi Muhammad. Dâlem Al-Qur'an bâdâ, surat Al-Ahzab bâdâ. Laqad ja'akum, salah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kan nèka serrèng èbâca dhilâ shalawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan, ya ayyuhalladzina amanu Shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ngartè, ngaonèngè artèna, èngghi? Bhunten, Nyai. Bhunten, Nyai. Pokokna polana serrèng èdengar, serrèng didengarkan, serrèng èbâca, pokokna afal, Nyai. Ka'dinto adalah salah satu ayat buktè cintana Allah dâ' ka Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu, bahwa saongghuna Allah, innallaha, saongghuna Allah bân para malaèkatta, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah bân para malaèkatta saongghuna nèka maca shalawat dâ' ka Nabi, dâ' ka Nabi Muhammad. Empèyan sareng kaulâ bayangkan, empèyan sareng kaulâ logika. Iyâ, torè. Allah, Pangèran, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada Tuhan selain Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sobung è attassa Pangèran, sobung pèra' Allah sèttong. Ka'dinto bhâi asholawat dâ' ka manossa. Golonganna kaulâ tor sampèyan. Asholawat, Allah bhâi asholawat. Malaèkat yang tanpa cela, malaèkat yang tanpa dosa, asholawat dâ' ka Rasulullah. Apa polè empèyan sareng kaulâ? Bâdâ terrosanna. Ya ayyuhalladzina amanu, he orèng-orèng sè beriman, shallu, shallu, shallu alaihi wa sallimu taslima. Ayo, bâ'na maca shalawat. Nèka è dâlem Al-Qur'an. Empèyan sareng kaulâ pajhât èpènta, empèyan sareng kaulâ pajhât èpakon untuk membaca shalawat. Nèka luar biasa ayat ka'dinto, sènga' èbirji' tong-sèttongnga. Dâri tafsirra, dâri hadissa, dâri asbabun nuzulla, ayat ka'dinto luar biasa. Nèka sebagai bukti cintana Allah, prasasti cintana Allah dâ' ka Nabi Muhammad. Nèka ayat nèka yang membuat Nabi Muhammad lebih tèmbhâng nabi-nabi sè laèn. Anapa, Nyai, ma' empèyan sareng kaulâ èpakon maca shalawat? Karna shalawat ka'dinto sangat-sangat luar biasa fadilana, sangat-sangat luar biasa manfaat. Pasèra'a bhâi ka'dinto sè maca shalawat, ca'èpon Malaèkat Jibril ketika tengnga malem ka'dinto adhâbu dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Muhammad, he Muhammad, kekasih Allah, he Muhammad, utusan Allah." Allah ka'dinto adhâbu dâ' ka kaulâ, èpakon matorraghi dâ' ka ajunan, ya Muhammad. Pasèra'a bhâi ommaddhâ sè maca shalawat 1000 kalè bhân arè è dâlem odi'na, ta' kèra matè mon misalla sabellumma ta' nèngalè cahayana sowarghâ. Ta' kèra matè mon sabellumma ta' nèngalè ka sowarghâ. 1000 kalè bhân arè. Bânnè 1000 kalè bhân molod, èngghi. 1000 kalè bhân arè. Anapa, Nyai? Napa hubunganna shalawat ma' dikait-kaitkan, ma' èsambung-sambungngaghi dâ' ka sowarghâ? Napa shalawat nèka napana sowarghâ? Ketika surga diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika surga nèka èkaghâbây sareng Pangèran, ka'dinto para malaèkat èpakon ajhijhir sareng Allah, "He, malaèkat kabbhi, ajhijhir bâ'na, engko' aghâbâyâ sè anyama sowarghâ." Sowarghâ arèya kennengnganna orèng-orèng sè beriman. Dâri kaomma Adam sampè' kaomma Muhammad, la matè arèya maso' ka sowarghâ orèng-orèng sè beriman. Orèng-orèng sè tako' ka engko', bâ'na ajhijhir kabbhi, malaèkat, ca'èpon Allah. Èngghi, ya Allah. Ajhijhir, ketika Allah menciptakan sowarghâ, nèka malaèkat, para malaèkat sadhâjâna saèbuwân ka'ènto, nèka maca tasbih, tahmid, sareng takbir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ka'ènto para malaèkat sè sabânnya'-bânnya'na ka'ènto maca ghânèka. Tapè sè anyama sowarghâ nèka ghun-pagghun, ta' aobâ. Sè anyama sowarghâ nèka ghun-pagghun sanèka dhâri pertama kali diciptakan sareng Allah. Dhâri pertama kali èkaghâbây sareng Allah, pagghun saghânèka. Sè para malaèkat sè sabânnya'-bânnya'na nèka gosip, "Arapa, ra? Ma' ghun-pagghun sè sowarghâ nèka? Apa sè lopot?" Atanya ka pèngghir. Dhi' coba, yu, baca sholawat. Mèn Muhammad jârèya kan sè palèng ècintai sareng Allah. Dhi' coba baca sholawat. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad. Nèka èbâca sareng para malaèkat. Terros sè anyama sowarghâ ka'ènto semakin besar. Sè anyama sowarghâ nèka semakin bhâghus. Sè anyama sowarghâ nèka semakin lebar. Terros Allah ka'ènto berfirman dâ' ka para malaèkat, "Arèya bâ'na saksèyaghi, mon engko' aghâbây sowarghâ karana anurun Nabi. Engko' aghâbây sowarghâ karna cahayana Muhammad." Allah ka'ènto sambi ngajhâri kaulâ tor sampèyan sadhâjâ untuk rendah hati. Ketika para malaèkat membaca tasbih, tahmid, segala sadhâjâna nèka, tasbih, tahmid, takbir ka'ènto kan bacaan untuk mamolja Allah. Èngghi napa bhunten? Subhanallah, Maha Suci Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ka'ènto untuk mojhi Allah, tapè Allah ta' poron. Allah tetap rendah hati, ngajhâri dâ' ka kaulâ tor sampèyan. Allah sè èkaghâbây dhâri sowarghâ nèka bânnè kakowasaanna dhibi', tapè dhâri nurun Nabi, dhâri cahayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi jelas mon sowarghâ ka'ènto sangat-sangat rindu dâ' ka Nabi Muhammad. Dhâddhi jelas, anapa ma' kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ ommaddhâ Nabi Muhammad maso' ka sowarghâ partama kalè? Polana sowarghâ èkaghâbây dhâri nurun Nabi, Nabi Muhammad. Jelas. Sowarghâ nèka ta' ollè maso' ka engko', ca'èpon sowarghâ. Mon bânnè Muhammad bân ommaddhâ kaadâ' sè maso', ta' ollè. Jhâ' engko' èkaghâbây dhâri nurun Nabi. Ka'ènto luar biyasana sholawat. Dhâddhi torè bâca sholawat ka'ènto. Shallu! Ayo bâca. Tapè sabellumma lebbi, mon misalla 1000, Nyaè, ma' katonna berrâ'. Adhu. Jhâ' maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, bân lastarèna abhâjâng bhâi, Nyaè, ka'ènto tat-bhâlittat. Ghi' èmo' sè èolok lakèna, ghi' èmo' ana'na nangès, ghi' èmo' è dâpor ghi' ta' massa' kabbhi sè èlakonè, ghi' èmo' ta' ngarè', Nyaè, kamma kaulâ sè èlakonè ana'a, ghi' kodhu maca sholawat 1000 kalè. Ta' kellar bânnya' ghâllu 1000 kalè, sholawat Muhammad, adhu, ta' kerpello ka buri'-buri', Nyaè. Kortèng. Coba bâca sholawat ka'ènto dhâri Malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, mon bâdâ ommaddhâ bâ'na, mon bâdâ ommaddhâ ajunan," ca'èpon Malaèkat Jibril, "maos sholawat dâ' ka ajunan 100 kalè." Nol adâ' duwâ' èngghi, 100 kalè bân malem Jum'at. Pèra' malem Jum'at. Nèka ponapa kortèng bânnya' torèna dhâri 1000 ka 100. Sè la bân arè dhâddhi samènggu sakalèyan, masa' ghi' ta' kellara? Kellar, Gus. 100 kalè bân malem Jum'at, ya Rasulullah. Ghânèka èsapora'aghi dhusana sareng Pangèran 80 taon. Padahal empèyan sareng kaulâ bellum tentu odi' sampè' omor 80. Èngghi napa bhunten? Bâdâ sè omor 60 taon, 60 taon nèka bhâsa Madhurâna napa? Sabidhâk. Kaulâ serrèng loppaè sabidhâk sareng saghâmi', lako ta' porop. Iyâ, jhâ' kaulâ abit è Sorbhâjâ. Kaulâ abit è Sorbhâjâ, marèna mondhuk è Kudus, langsung akuliah è Sorbhâjâ 7 taon. Dhâddhi sabidhâk sareng saghâmi' nèka lako ta' porop. Dhâddhi ka'dinto 100 kalè setiap malem Jumat, padahal belum tentu empèyan sareng kaulâ odi' sampè' omor 80 taon. Bâdâ orèng omor 60 ka'dinto ampon stroke, bâdâ napa enten? Bâdâ orèng omor 55 pon matè, bâdâ napa enten? Bânnya'. Karna rata-rata omorra orèng Indonesia è dâlem kedokteran, è dâlem keluarga medis ka'dinto adalah kurang lebih 60 sampai 65 tahun. Kaulâ dokter, dhâddhi kaulâ malaè. 60 sampai 65 taon, nèka rata-rata omorra orèng Indo. Dhâddhi, mon empèyan èsapora 80 taon, èngghi alhamdulillah. Dhâddhi torè. Katonna è budi ghi' bâdâ sè berrâ', "Adhu, Nyai, mon maca 100 kalè, sènga' jhâ' malem Jum'at, Nyai, malem Sennèn kadhi ponapa?" Anapa mon malem Jum'at? Èngghi èmo', sè asongot lako. Sulit pèkkèrra sè maca sholawat. Buru maca tello kalè, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ayo, Lè'. Adhu. Oh, gila. Matèna orèng kafir di malem Jum'at, Nyai. Ta' bisa napa, Nyai, èghântè ka arè Sennèn otabâ arè Salasa? Ghi ghânèka hadissa, kadhi ponapa kaulâ sè kortèng polè. Ca'èpon Malaèkat Jibril adhâbu dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, pasèra'a bhâi ommaddhâ ajunan sè maca sholawat dâ' ka ajunan sakalèyan?" Torè jhâ' mènta kortèng, mèra sakalèyan. Allah. Sakalèyan. Sareng Allah èparèng rahmat 10 kalè. Sèttong ka'ènto èkalè 10. Pasèra'a sampèyan sadhâjâ sè maca shalawat sakalèyan èparèng rahmat sareng Allah 10. Kan mangkana kaulâ dhâri ghellâ' iyâ dâ' kassa', ayo semangat maca shalawat. Karna sèttong maca shalawat ka'ènto 10 kalè rahmat. Rahmat nèka napa? Rahmat nèka bânnè rahmat dâjâ songay, bânnè. Rahmat ka'ènto adalah artèna bil lughatil bahasa Arab. Rahmat ka'ènto artèna adalah paparèng. Rahmat nèka paparèng. Paparèng dhâri Pangèran. Empèyan mon maca shalawat sakalèyan, Pangèran bhâkal aparèng dâ' ka empèyan rahmat, paparèng 10 kalè. Èngghi? Nèka luar biasana shalawat. Shalawat ka'ènto sangat-sangat luar biasa. Ghânèka pon tatello', empèyan pèlè dhibi' sè ka'emma sè ta' berrâ'â. Mon ghi' èmo' matè'è orèng kafir, ghi' bâca sè sakalèyan. Tapè mon kaulâ sareng ana' poto è Pondhuk Tahfidzul Qur'an Al-Karimiyah Putri, kaulâ biyasa mawajibbhâghi na'-kana' santrè setiap subuh dan setiap maghrib, ketika fajar dan ketika petang, ka'ènto na'-kana' èwajibbhâghi maca shalawat 100 kalè salastarèna abhâjâng sobbhu bân salastarèna abhâjâng maghrib. Nèka wajib. Taka' sambi nganto' na'-kana' maca shalawat ala Muhammad. Èbâca. Dhilâ pon kaulâ ngimami adâ', pas na'-kana' katon adâ' sowarana, cè' sambi tèdung maca shalawat. Ayo, budi, amonyè polè, "Sallallahu ala Muhammad." Cè' 100 nèka bânnya'. Èngghi. Ka'ènto bisa dicontoh, bisa diterapkan di dalam kehidupan rumah tangga. Kaulâ tor sampèyan sadhâjâ cè' pèra' maca tasbih, tahmid, takbir, tambâi shalawatta. Setiap salastarèna asholat, tambâi shalawatta dâ' ka baginda Nabi. Tambâi. Malè sampèyan sareng kaulâ dhâddhi saksè, mon sampèyan sareng kaulâ ka'ènto adalah ommaddhâ Nabi. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tao adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu, innama ana rahmatun." He, orèng-orèng beriman, ya ayyuhalladzina amanu, innama ana, saongghuna, innama ana, sèngko' rèya, rahmatun, paparèng dhâri Pangèran, wa muhdatun, bân engko' rèya hadiah kaghâbây bâ'na. Dhâddhi nèka sala satu pondasi anapa empèyan sareng kaulâ mabâdâ molod. Karna Rasulullah ka'dinto adalah rahmat dhâri Allah kaghâbây kaulâ tor sampèyan sadhâjâ. Karna Rasulullah ka'dinto wa muhdatun, hadiah. Empèyan pèrak ta' pèrak mon èparèngè hadiah sareng orèng? Empèyan pèrak napa ta' pèrak dhâlem masa orèng èsalami, kèttèng? Pèrak, bâ, ngako. Pèrak. Apa polè empèyan sareng kaulâ èparèngè rahmat dan hadiah dhâri Pangèran. Luar biasa, dhâddhi torè papèrak. Bâdâ orèng ketika mbak-mbak yang cantik-cantik ini membaca sholawat dan kemudian keluar timbul nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amonyè parèngè, "Allahumma sholli ala Muhammad." Amonyè. Ketika bâdâ orèng acerama, ketika bâdâ ana'na dâteng, "Ma', engko' ghellâ' è sakola'an èajhâri." "Èajhâri apa, Na'?" "Engko' èajhâri mon nabbhina engko' ra Nabbhi Muhammad." Empèyan nèka kodhu terbiasa. Lisanna ka'dinto kodhu terbiasa. Ketika mendengar Nabi kita, ketika mendengar Rasulullah diucapkan, Nabi beliau namanya diucapkan, langsung, "Allahumma sholli ala Muhammad." Kabânnya'an orèng muslim mon maca sallallahu ala Muhammad, maca sholawat, ka'dinto, èmè'-kemè'. Adâ' sowarana laju pèra' akebbhi'. Padahal untuk membuktikan rasa cinta, malè dhâddhi conto dâ' ka laènna. Pasèra'a bhâi. Pasèra'a bhâi sè ngèdhing. Nyamana Nabi Muhammad, asmana Nabi Muhammad nèka èsebbhuttaghi. Torè areng-sareng maca, "Allahumma sholli ala Muhammad." Empèyan terro napa ta' terro aghi-pangghiyâ dâ' ka Rasulullah? Empèyan terro napa ta' terro aziarah dâ' ka maqami Rasulillah è Madinah? Empèyan terro napa ta' terro paghi' è akhèrat along-polong sareng Rasulullah? Bânnè napa terro apolonga sareng Abu Lahab? Ah, punten. Ranyèng, pun. Punten. Èngghi, mon pajhât terro, mon pajhât terro apolonga sareng Rasulullah, empèyan sareng kaulâ kodhu satu frekuensi sareng Nabi. Empèyan sareng kaulâ kodhu sèttong jurusan sareng Nabi. Nabi entar ka Soberbhâjâ, mon empèyan nompa' bis entar ka Banyuwangi, ta' ngèra temmo. Nabi nompa' pesawat entar ka Madinah, empèyan nompa' beca' entar ka Jhângara, ta' ngèra temmo. Kodhu sèttong jurusan, kodhu sèttong frekuensi. Bânnè pèra' sholawat èbâca bân arè, tapè sobbhuna kol 8. Nèka padâ sareng Abu Lahab. Bo. Ta' bisa. Dhâddhi torè empèyan sareng kaulâ mon terro sèttong frekuensi, mon terro sèttong tojjhuwân, mon terro aghi-pangghiyâ dâ' ka Rasulullah, empèyan sareng kaulâ kodhu lebur, kodhu meniru salah satu karakter-karakterra Nabi Muhammad. Sè nomer sèttong, karakterra Nabi, karakterra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adalah wajhun malihun. Wajahnya Nabi Muhammad, wajahnya Rasulullah ka'dinto malihun, menyenangkan. Dhâddhi nyo'ona sapora, mon empèyan lebur lako ango'-ngo'an ka tatangghâna adila temmo. Huh. Ghi' ta' nyapa la lesso sè ngabâsâng, ghi' napa enten? Bâdâ napa enten orèng sè lebur ango'-ngo'an? Bânnè ango'-ngo'an, mowana bhâi sè ètangalè ango'-ngo'an, padahal ghi' ta' metto sowarana. Sowarana ghi' ta' metto, tapè èabâs la, dhu, lesso sè ngabâsâng. Bâdâ napa ta' bâdâ? Bânnya', pasèra, abâlâ ka kaulâ, pasèra. Wajhun malihun. Rasulullah ka'dinto karakternya, wajahnya. auranya ini sangat menyenangkan. Bânnè ghântengnga èngghi, bânnè. Mon Rasulullah jelas ghântengnga ka'ènto, mon ghânteng nèka satu lingkaran. Saparona ka'ènto Nabi Yusuf, saparona ka'ènto èbâghi ka Nabi Muhammad sareng Pangèran. Kèng Nabi Muhammad ka'ènto langsung adhâbu dâ' ka Pangèran, "Ampon, kaulâ jhâ' saparo. Mon laju kaulâ saparo, ommaddhâ kaulâ jhubâ' kabbhi, ya Allah. Tèghâl saparapaddhâ bâghi ka ommat. Bâghi ka ommaddhâ kaulâ." Dhâddhi ka'ènto bânnè dâri wajahnya, bânnè dâri ghântengnga, bânnè dâri raddhinna, tapè karena auranya, karena pembawaannya, karena orangnya didekati memang menyenangkan. Bâdâ napa ta' bâdâ orèngnga celleng, èlongnga ka budi, èngghi pèpa' maksoddhâ. Èlongnga ka budi, orèngnga lempo, orèngnga jhubâ' mowana, tapè empèyan lebur akanca sareng orèng ghânèka. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ. Ghânèka nyamana wajhun malih. Orèng-orèng sè tekka'a dâri adâ' katonna jhubâ', tapè dhilâ èentarè lako tersenyum. "Apa, Lè'? Bârâs, Lè'? Nyara?" Ghânèka orèng-orèng sè ramah, orang-orang yang auranya positif. Èngghi. Bâdâ, dhâddhi bukan dari wajahnya, bhunten. Tapi dari pembawaannya, orangnya ramah, friendly. Ca'na bahasa Inggrisnya, friendly, orangnya suka tersenyum. Orangnya lebur ka tatangghâ, ta' ngo'-ngo'an. Polana pajhât bâdâ. Kaulâ dhibi' andi' santrè nga' ghânèka, èpatoju' sareng kaulâ. Dâri pertama kali mondhuk sampè' samangkèn pajhât lako. Bâdâ ongghuwân ghânèka pajhât bâdâ orèng-orèng nga' ghânèka. Tanya'aghi patoju', "Bâ'na arapa?" "Bhunten, Nyaè." "Bâ'na andi' masalah, Na'?" "Bhunten." "Bâ'na ètokarè moso kennyana?" "Bhunten." "Arapa ma' lako?" "Bâdâ, bâdâ apa enjâ', Im?" "Bâdâ ongghuwân èpatoju' nèka carèta ongghu èngghi. Èpatoju' sareng kaulâ." "Bâ'na arapa? Jhâ' lako marongo' dhilâ ngajhi. Dhilâ abhâjâng, Allahu Akbar." Aduh, arapa? Laju tadâ' ghellâ'na, ta' lebur sakalè padahal na'-kana' parabân. Laju ta' lebur sakalè mowana, yâ, bos. Dhilâ tanya'aghi, "Ghi pajhât nga' nèka mowana kaulâ?" ca'èpon. "Kadhi ponapa èpabârâmma'a, Nyaè? Coba smile, smile." Kaulâ sampè' nga' ghânèka. Sampè' dhilâ temmo na'-kana'na lèbât, molaè sakola, mangkat sakola, dhilâ marèna ngajhi. Lah, kaulâ selalu bilang, "Eh, smile." Kaulâ ta' nyebbhudhâ nama, ghi, tako' orèng juruwân. "Eh, smile." He, ghânèka. Dhilâ temmo polè, smile. He. Karena memang itu kebiasaan. Mon empèyan sareng kaulâ lebur tersenyum, maka memang itu akan menjadi karakter. Tapè mon empèyan sareng kaulâ èngghi lebur ngarongo', èngghi kadhâng ta' sadar mon abâ' rèya yâ bâs orèng lako marongo'. Dhâddhi torè marèna ka'ènto dâri acara majelis ka'ènto molè ka bengkona akaca. Mowana lebur napa enten? Bâ, engko' bâddhâna marongo'. Kadhâng ta' sadar, karena pajhât terbiasa marongo', ta' èngghi? Dhâddhi akaca dhâggi' dâpa' ka bengkona. Ghânèka karakterra Rasulullah. Dhâddhi jelas mon orèng sè lako marongo', ta' kèra long-polong sareng Rasulullah, ta' kèra. Orang-orang yang bermuka masam tidak mungkin bertemu dengan Rasulullah. Karena karakterra Nabi wajhun malihun. Didekati, iyâ bâs bhâi, nyes, cellep ka dâdâ, kobâsa. Sè nomer dua, ka'ènto adalah walisanun fashihun. Rasulullah ka'ènto termasuk orang-orang yang karakternya walisanun fashihun. Dhilâ tor-mator. Ketika berbicara, baginda Nabi Muhammad nèka sangat fasih, teratur, ta' pat-jhâlipat. Bânnè dâri enta bârâ' ka tèmor, ka tèmor ka bârâ', bhunten. Ta' enga' kaulâ tor sampèyan sadhâjâ. Dhilâ adhâbu nèka teratur, sistematis. Orèng nèka langsung ngartè. Acaca nèka langsung ngartè. Ketika Rasulullah nèka abu-dhâbu nèka empèyan sareng kaulâ langsung ngartè. Walisanun fashihun. Bân Rasulullah ka'ènto, napa'a bhâi sè kalowar dâri lèsanna ka'ènto selalu jujur, selalu siddiq. Siddiq. Siddiq ka'dinto artèna sè bhendher. Selalu yang baik. Dhâddhi, napa bhâi empèyan mon terro satu frekuensi dâ' ka Rasulullah, terro along-polonga dâ' ka Rasulullah, sènga' ngastètè. Colo' ka'dinto, lèsan ka'dinto, mulut ini adalah salah satu penentu empèyan bisa napa enten along-polong sareng Nabi Muhammad. Sènga' ngastètè. Mulut ini bisa dhâddhi penentu. Bâdâ ta' bâdâ nyamana orèng bâbinè' kadhâng lebur acurhat, èngghi napa bhunten? Orèng bâbinè' kadhâng lebur, aku padamu acarèta ka kancana. Aku lebur acarèta dâ' ka tatangghâna, dâ' ka kancana, kompolanna kancana muslimat, kancana dibâ acarèta. Bâdâna ta' padâ. Nyamana bibinè' pajhât lebur acaca, èngghi kadhi ponapa, èngghi pajhât nga' ghânèka. Pajhât lebur, mon ta' acaca ghi' soro powasa bibinè' nèka saarè, ta' kèra kellar, ta' osa saarè, sajhâm, neng-enneng. Kellar, ta' kèra kellar, pagghun bâdâ sè èghighiri, ta' menta ana'na lakèna. Ta' kèra kellar bibinè' nèka akèkep sajhâm bhâi, ta' kèra kellar. Memang pembawaannya seorang wanita. Tapè diusahakan napa sè kalowar dhâri lèsan ka'dinto adalah sesuatu yang siddiq, sesuatu sè bhendher, sesuatu sè jujur. Mon bâdâ kancana acarèta, engko', Lè', acarèta'a ka bâ'na, nyamana bâ'na kancana kompolanna engko', bâ'na tatangghâna engko', engko' acarèta'a ka bâ'na. Tapè mènta'a tolong. Jhâ' acarèta ka laènna. Yâ, mènta'a tolong. Iyâ, Lè', acarèta la ka engko', engko' ra kan sahabat, best friend. Engko' ra kancana bâ'na apa la, engko' ka ana'na bâ'na tao kabbhi, ana'na bâ'na ana'na engko' la tarètan mara, apa carèta ka engko' mon bisa èbhânto èbhântowa. Ca'èpon, ca'èpon empèyan. Dhâddhi la mara carèta, engko' èpokol moso lakè, misalla, èngghi. Engko' bâdâ masalah andi' otang, nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, carèta. Nyamana padâ bibinè', mengeluarkan unek-unek, curhat boleh, kan. Tapè pas sè sèttong nèka sè èkaparcajâ ka'dinto, pas dâpa' ka bungkona, atemmo moso majhâdhi'na. Bâ'na tao, bâdâ gosip. Kèng, kèng, yâ, kèng, sènga', yâ, kèng. Kèng jhâ' abâlâ, polana engko' ta' èbâghi abâlâ. Bârâmma nga' ghânèka? Kèng jhâ' abâlâ, yâ, polana engko' moso orèngnga ta' èbâghi abâlâ. Bâdâ nga' ghânèka? Bâdâ apa bânnya'? Bânnya'. Ka'dinto salah satu orèng-orèng sè bânnè wa lisanun fashihun. Orèng-orèng sè lèsanna ta' èjâgâ. Orèng-orèng sè lèsanna ta' amanah. Orèng-orèng sè lèsanna ta' siddiq. Padahal empèyan sareng kaulâ terro aghi-panggiyâ along-polonga sareng Baginda Rasulullah. Dhâddhi torè, empèyan sareng kaulâ para kaum bibinè' molaè samangkèn. Torè, ngastètè dâ' ka lèsan, èngghi? Ngastètè, napa nèka sè ambu akèkep, akèkep dhilâ bâgiyânna, akèkep dhilâ bâgiyânna, anganga, anga. Anganga. Dhilâ bâgiyânna anganga bilâ, dhilâ ngajhi, dhilâ asholawat, dhilâ adhibâ, anganga, dhilâ bâgiyânna sholawat mè' kabbhi. Èngghi? Ghi, torè molaè samangkèn, insyaallah, empèyan sareng kaulâ termasuk orèng-orèng sè wa lisanun fashihun, malè aghi-pangghi pagghi' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' ka'dinto adalah wa qalbun taqiyyun. Atèna sè semma', atèna Rasulullah ka'dinto cekka' dâ' ka Allah. Atèna Rasulullah cekka' dâ' ka Allah. Dhâddhi, maksodda cekka' dâ' ka Allah nèka kadhi ponapa? Salah satu karakterra Rasulullah, atèna Rasulullah nèka selalu dekat dâ' ka Allah. Dhâddhi, neng-enneng beliau ka'dinto, dhilâ lastarè morok, dhilâ lastarè ngajhâr, dhilâ lastarè ada'wa, dhilâ lastarè asyiar, lastarè ngimami. Rasulullah nèka lèsanna dan hatinya tidak pernah lepas dari Pangèran. Bân kaulâ èajhâri sareng ghuruna kaulâ, Syaikhona tor Syaikhatuna, Pondhuk Tahfidzul Qur'an Yambu'ul Qur'an è Kudus. Polana kaulâ mondhuk è Kudus, èngghi. Kèyaèna kaulâ ka'ènto Syekhona sè alèm, sè molja. Ka'ènto sè kaulâ hormati Kyai Haji Ulin Nuha Arwani. Ka'ènto salalu adhâbu dâ' ka santrè-santrè, "Bâ'na dhilâ neng-enneng jhâ' sampè' rogi odi' è dhunnya. Jhâ' sampè' rogi odi' è dhunnya. Satu detik pun jhâ' sampè' rogi odi' è dhunnya." Bârâmma carana? Jhâ' sampè' hati dan mulut ini kering neng-enneng, kecuali tèdung. Dhâddhi dhilâ neng-enneng sambi sanyassa kassa', iyâ jhâri kaulâ padâ, "Allah, Allah, Allah." Dhâddhi mengucapkan Allah ka'ènto seirama dengan kehidupan, seirama dengan monyèna jantung, suara katup jantung. Empèyan dhilâ ngèdingngaghi, kaulâ dokter, dhâddhi kaulâ malaè. Empèyan dhilâ ngèdingngaghi, coba tègghiyân è bungkona, coba èngghi lakèna, mon sè andi' lakè, mon ta' andi' lakè èngghi ana'na. Lakèna pasarèn, pas èdingngaghi è dhâdhâna nèka, ada suara katup jantung. Blep, dup, blep, dup, blep, dup, blep, dup. Ini suara katup jantung. Karena katup jantung ini memiliki dua saluran. Blep, dup. Dhâddhi bânnè pèra' sèttong, mon empèyan kadhâng èdingngaghi duk, duk, duk. Bhunten. Aslina ka'ènto adalah dua suara yang berbeda di katup jantung. Bâdâ dua. Nèka harus seirama dengan ka'ènto. Kaulâ èajhâri nèka sareng kèyaèna kaulâ, kaulâ ghi' ta' dhâddhi dokter. Kaulâ ghi' ana' pètè', na'-kana' omor 12 taon buru mondhuk. Tapè setelah dhâddhi dokter nèka bisa dikaitkan, oh, ghun-ghun orèng alèm, ta' parlo dhâddhi dokter untuk tahu bahwa suara jantung ini ada dua. Luar biasa. Jadi diiramakan, blep, dup, Allah, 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 Allah. Iramanya itu seirama bânnè, Allah, Allah. Bhunten. Kaulâ èajhâri, Allah, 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 Allah. Nèka seirama dengan suara katup jantung. Dhâddhi ka'ènto, "Wa qalbun taqiyyun," artèna kaulâ sareng sampèyan ka'ènto kodhu lebur macekka' atè dâ' ka Pangèran, sambi sanyassa, sambi ngarè', sambi aladhin lakè, sambi ngemban ana', nèka atèna jhâ' sampè' kerrèng. Allah, Allah, Allah. Ka'ènto bânnè kawâjibhân, tapè bisa dipraktekkan di dalam kehidupan. Sè wajib napa? Abhâjâng. Sobbhuna kol bârâmpa? Wah, aghellâ' kaadâ'. Sobbhuna kol bârâmpa mènè jhuran mè' laèn, sobbhuna jhuran moso bhârâjhi, mènè bhârâjhi kassa' kol 4 pon adzan. Mènè jhuran mè' kol 6, bhunten? Anten. Kol 7, kol 7, Nyi, ca'èpon. Èngghi, dhâddhi padâ sareng sè kaulâ carèta Abu Lahab. Èngghi saporana mon sampèyan terro ghi-pangghi dâ' ka Rasulullah, tapè abhâjâng sè la lèma' bhâi lako cècèr. Abhâjâng sè la lèma' bhâi lako takètas. Abhâjâng ka'ènto bâdâ dâduwâ' tingkatannya. Sèttong, satu, orèng abhâjâng ka'ènto sebagai kawâjibhân. Mon misalla adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mèyan nèng TV sinetron Cinta Suci. Bâdâ? Bâdâ. Cinta Suci, misal. Entos ghâllu ghi' buru adzan, ghi' ta' akomat. Ghânèka artèna empèyan termasuk orèng-orèng sè menganggap abhâjâng sebagai kawâjibhân. Kawâjibhân ghânèka. Antos ghâllu pamarè iklan. Bâdâ napa ta' bâdâ nga' ghânèka? Padahal pon ngèdhing adzan, tapè entos ghâllu ngantos iklan. "Asyhadu an la ilaha illallah." Entos ghâllu 5 mennit aghi'. Entos ghâllu 5 mennit aghi' ngabâs jam. Oh, jhâ' ghi' 5 mennit aghi' buru awudu'a. Bâdâ napa ta' bâdâ? Bânnya'. Kèra pèra' bâdâ, bânnya' pagghun. "As-shalatu khairum minan naum." Abhâjâng sop. Empèyan ngèdhing, mella'. Tapè, dhu, entos ghâllu sakejjhâ' aghi'. Èghellu' polè lakèna. Sè andi' lakè. Nyaman. Èngghi. Ka'ènto termasuk orèng-orèng sè nga' nèka yang masih menunda kewajiban. Ini adalah orèng-orèng sè menentukan sholatnya sebagai kewajiban. Ghânèka tingkatan palèng bâbâ. Empèyan sareng kaulâ berarti ngabâs manabi jhâ' nèka kawâjibhân pèra'. Tapè orèng-orèng sè alèm, orèng-orèng sè atèna cekka' dâ' ka Pangèran, abhâjâng nèka bânnè kawâjibhân menurut mereka, tetapi kebutuhan. Empèyan abhâjâng polana empèyan bhuto dâ' ka bhâjâng. Bânnè polana ingin menunaikan kewajiban, ma' tadâ' kewajiban, bânnè. Tapè polana empèyan bhuto. Mon ta' abhâjâng, sedih. Mon ta' abhâjâng, nèspa. Mon ta' kètas, nangès saarè. Ta' nyaman atè saarè, pentèng lalakon ta' nyaman mon ta' kètas abhâjâng sobbhu. Mon empèyan, adhu, kol 7, ya abhâjângan tegghi'ân sakalè, kol 8 moso duha, ya la ta' kètas sakalè. Adhu, rèpot. Sè ènyama orèng-orèng alèm nèka, solat ini sebagai kebutuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabbhi napa sè èkalakonè saat itu juga, ambu, ngala' wudu, langsung abhâjâng. Karena ini adalah perintah. Èolok empèyan sareng kaulâ. Ini orang-orang yang menjadikan sholat sebagai kebutuhan. Empèyan ngartè kebutuhan nèka napa? Kebutuhan nèka contona enga' orèng ngakan. Coba empèyan 3 arè 3 malem jhâ' ngakan, matè napa enten? Ghering, Nyai. 3 arè 3 malem jhâ' ngakan, ghering. Ghânèka kebutuhan, padâ. Empèyan coba saminggu ta' èjhulit mosolla kèna, pettengngen napa enten? Nah, wah, ghellâ' èra. Saminggu ta' èjhulit mosolla kèna, pettengngen. Karena itu adalah kebutuhan biologis. Bu, èngghi. Ini adalah kebutuhan biologis. Jadi kebutuhan itu adalah sesuatu yang tidak dilakukan, empèyan laju ta' nyaman rassa kabbhi. Dhâddhi torè empèyan sareng kaulâ, salastarèna dhâri majelis ka'dinto muhasabah, introspeksi. Ra-kèra empèyan nèka menjadikan sholat sebagai kewajiban napa kebutuhan? Amin. Ongghuwân. Amin. Allahumma amin. Salastarèna nèka sadhâjâna jamaah dhâri juruwân lao' ka'dinto, insyaallah sholat sebagai kebutuhan. Bânnè ngantos iklan. Bânnè ngantos 5 mennit, 5 mennit. Bânnè ngantos ikomat. Biasana kan ghânèka, ngantos kita akomat. Ghânèka salah satu carana wa qalbun taqiyyun. Mon pajhât empèyan sareng kaulâ terro atèna ka'dinto acangkè', atèna ka'dinto asambhung dâ' ka Pangèran, nèka salah satu contona adalah kewajiban kita jadikan sebagai kebutuhan. Sè wajib èpadhâddhi kebutuhan. Èngghi? Sè terakhir dhâri karakterra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adalah wa yadun taqiyyun. Loman. Nabi Muhammad nèka karakterra luar biasa, sangat loman beliau. Dhâddhi torè, empèyan sareng kaulâ sè cerrè'-cerrè', wal qirun. Èngghi aobâ. Dila bâgiyânna kas, "Ayo, ayo, ayo." Bâdâ kompolan biyasana kan nèka, kompolan muslimat. "Ayo, ayo, sukarela, bârâmpa'a bhâi sarombân, aghâbâyâ molod, langghâr amolodhâ, èyatorè pasèra'a bhâi sè endâ', asadâka." Ghi' èpèlè, dompet èpèlè. Oh, mèra ella. Biru-biru, adhu, apa polè? Èpèlè, dila bâdâ 2.000-an buru èpamaso', èngghi napa enten? Ghânèka bânnè wa yadun taqiyyun. Ghânèka bânnè orèng-orèng sè loman, molana ghi' èbitong aberri'. Ngampona 500-an, ca'èpon. Allah, pasèra sadâka 500? Kala ka Abu Lahab, sè kafir asadâka 50 juta. Empèyan sè orèng muslim asadâka 500 rupiah. Allah. Dhâddhi torè, empèyan sareng kaulâ paloman. Mon arè'-berri' ka'dinto jhâ' pèkkèr. Nèka kaulâ sè terro èbahasa. Setiap majelis kaulâ selalu membahas nèka. Polana empèyan sareng kaulâ orèng Madhurâ. Bâdâ napa enten adâddhâ orèng Madhurâ, mon apangantan bâdâ tokang nyatet. Addhu, arèya Supa'i 50.000. Sumarni 100. Bâdâ napa enten? Yati bherrâs sakintal. Bâdâ? Bâdâ. Bânnya'. Nèka adat, èngghi. Adat nèka kaulâ yakin dibuat, adat ini dibuat oleh para sesepuh untuk meringankan orèng-orèng sè terro akarjâ'â tapè ta' andi' pèssè. Èngghi napa enten? Terro akarjâ'â, terro malakèya ana', terro mabinèya ana', tapè ta' andi' pèssè. Dhâddhi ajhung-rojhung satatangghâ'ân. Engko' bâri' aberri' 50, satèya aberri'â 50. Engko' bâri' èberri' 100, satèya engko' aberri'â 100. Nèka niyaddhâ bhâghus, ajhung-rojhung untuk membantu orèng-orèng sè ta' kellar. Bagus! Tapè, semakin ka'enjâ, tamba ka'enjâ, orèng-orèng nèka laju èpadhâddhi enga' orèng aotang. Bhindhâri kassa', kaulâ dhuli tanya'aghi, dhuli bâgiyânna ta' majâr dâkosan. Arapa na'-kana' dâ' 3 bulân ta' majâr dâkosan? Èngghi ca'èpon eppa', Nyai, mosèmma kabin. Dhu, bâ' apa, Na', hubunganna mosèm kabin, moso bâjârânna dâkosan bâ'na? Èngghi bânnya', Nyai, sombhângan. Nyerraè otang. Serrèng ghânèka. Nèka bagus, èngghi bagus. Tetapi di lain sisi bânnya' sè aberri' ka'dinto ta' ikhlas. Èngghi napa enten? Dhâddhina ta' ikhlas. Laju bitonganna bânnè asadâka, bânnè niyat abhânto tatangghâ, tapè nyerraè otang. Èngghi mon nyerraè otang ghi' sobung ghânjhârânna. Laèn sareng asadâka. Mon misalla orèng, "Oh, bâri' aberri' ka engko' 50, ya engko' aberri'â 100." Bâdâ orèng nga' ghânèka? Dhu, sobung. Kaulâ salastarèna akabin, kaulâ 3 taon akabin sareng sè ghântheng. Èngghi lakèna dhibi'. Sareng sè ghântheng kaulâ akabin, berumah tangga sareng Gus Rezana kaulâ 3 taon. Pertama kali akabin kaulâ èpatoju' sareng Buya, sareng Kè Busro kaulâ èpatoju'. È dâlem arèya Madhurâ, ca'èpon Buya. Madhurâ rèya orèng bâdâ tèngka, bâdâ adat, èngghi napa enten? Orèng è Madhurâ rèya tèngkana, Na', mon orèng rèya aberri' ka bâ'na 100, bâ'na rèya mabâli 100. Èngghi napa enten? Tapè arèya jhâ' ghâbây kabiyasa'an. Arèya dhâggi'ân dhâddhi ta' berkat. Arèya tako'na dhâddhi kabiyasa'anna bâ'na. La, mon bâ'na pajhât mampo aberri' 500, aberri' 500. Mon bâ'na pajhât mampo aberri' 1 juta, aberri' 1 juta. Ta' osa tong-bitong, orèng ghellâ' bâri' jârèya aberri' ka engko' bârâmpa, yâ. Bâdâ nga' ghânèka, bânnya'. Bâdâ familiyan akabin maghi, napa nyamana? Spring bed. Ètanya'aghi, "Bâ'na èberri' kèya spring bed?" Polana engko' aberri' spring bed. Nèka rèpot, yâ, nèka. Nèka nyamana tong-bitongan. Bânnè termasuk wa yadun sakhiyyun. Torè, mèyan sareng kaulâ samangkèn loman. Mèyan sareng kaulâ samangkèn dermawan. Mon arè'-berri' jhâ' bitong. Pangèran sè males. Tong-bitonganna manossa nèka jelas. Sèttong tamba sèttong, duwâ'. Duwâ' tamba duwâ', empa'. Nèka jelas tong-bitonganna manossa. Tapè tong-bitonganna manossa nèka laèn sareng tong-bitonganna Pangèran. Mon tong-bitonganna Pangèran duwâ' tamba duwâ' bisa 20. Bisa. Karna rajhekkè nèka bânnè pèra' pèssè. Rajhekkè nèka bhâdhân sè sehat. Tekka'a soghi, bânnya' orèng soghi. Soghi, sa-soghi-soghina. Pèssè sabânnya'-bânnya'na, sabâ salèbâr-lèbârra, sapè sabânnya'-bânnya'na. Tapè ana'na matè kabbhi. Èkennèng kanker, bâdâ sè tabra'an, bâdâ sè palang, bâdâ napa enten, bânnya'. Karna rajhekkè nèka bânnè pèra' pèssè. Rajhekkè ka'dinto bhâdhân sè, rajhekkè nèka pèkkèran sè sehat. Rajhekkè nèka ana' sè sehat. Bâkto sè bânnya' sareng kaluwarga, bânnya' orèng-orèng soghi è lowar ka'issa' ta' andi' bâkto atemmowa sareng ana'na bhâi ta' andi' bâkto. Nèka sala satu rajhekkè. Rajhekkèna empèyan sareng kaulâ berarti, oh, ghi' bisa ghi' pangghi sareng kaluwarga. Oh, ghi' sehat, nèng ajhâlân entar ka majelis Rasulullah bisa. Dhâddhi torè, empèyan sareng kaulâ padâ lebur asadhâkah. Empèyan sareng kaulâ padâ lebur loman, dermawan, arè'-berri' ta' ambu tong-bitongan. Èngghi? Nèka karna bisa menjadi salah satu penentu napa bisa empèyan sareng kaulâ nèka aghi-pangghi dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sè pa'-empa' karakterra dhâri Rasulullah ka'dinto bisa dicontoh, bisa ditiru sareng kaulâ tor sampèyan sadhâjâ. Sehingga paghi' dâlâ è sowarghâ, atemmo èngghi sareng kaulâ. Amin. Nga' ghânèka. Amin. Atemmo èngghi è sowarghâ. Misalla atemmo, "Nyai, kaulâ jamaah dhâri Juruan Lao'." Otabâ kaulâ sè nyapa, "He, bâdâ sowarghâ kèya?" "Èngghi, Nyai." Oh. Kan pèra' ka' ghânèka, èngghi napa bhunten? Bâ' tèmbhâng kaulâ ngabâs, "Hai, naraka." Bâ' bhunten, na'udzubillah. Ango'ana ghi' pangghi sowarghâ. "Bâ' Nur, bâ' sowarghâ bâdâ?" "Èngghi, Nyai, ollèna barokah nabbhu." Nabbhu polana pèra', bâ' èngghi nèka nabbhu kan karna merindukan Rasulullah, karna bukti cinta dâ' ka Rasulullah. Nabbhu nèka barokahna Nabi Muhammad kaulâ nabbhu sèyang malem, Nyai. Sowarghâ. Alhamdulillah. Tapè nyo'ona sapora. Mèn è sowarghâ paghi' nyo'ona sapora. Ta' atemmo ka empèyan-empèyan sè kèro'. Sorry ya. Ta' atemmo ka empèyan-empèyan sè towa, sè kèro'. Sorry. Ta' atemmo. Bojho' kabhuru nangès. Anapa? Polana è sowarghâ sobung orèng kèro'. È sowarghâ sobung orèng towa. Empèyan sè samangkèn è dhunnya nèka towa, kèro', nèka è sowarghâ dhâddhi raddhin polè. Dhâddhi ngodâ polè. Polana è sowarghâ sadhâjâna orèng omorra padâ. Sobung na'-kana' kènè', sobung orèng towa omorra padâ, 33 taon. Malè ta' kala saèng ka bidadari. Èngghi, empèyan sareng kaulâ paghi' è sowarghâ omorra padâ. Dhâddhi èngghi mon kaulâ loppa èngghi paènga'. Kaulâ, Nyai, Nyai Na' Intan. Bâ èngghi jhâ' bilân kèro'. Kaulâ ta' onèng mon samangkèn empèyan raddhin tanyang, masyaallah. Èngghi? Amin, Allahumma amin. Malar moghâ sadhâjâna para jamaah kalowar dhâri majelis Maulidur Rasul ka'dinto atambâ rasa cintana, atambâ rasa rinduna, atambâ rasa memiliki dâ' ka Pangèran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi? Amin, Allahumma amin. Ka'dinto saos sè bisa kaulâ pamangghi, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa cekka'. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhi hujjah. Kaulâ tor sampèyan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è sowarghâna kelak. Amin. Mon bâdâ khilaf, mon bâdâ lopot, mon bâdâ loppa, mon bâdâ salana, kaulâ ta' todus. Anapa? Polana kaulâ manossa. Kaulâ nyo'ona sapora, kaulâ pèra' Firzanida Busro, manossa dhâri jhennis sampèyan samè. Kennengnganna lopot, kennengnganna khilaf, nyo'ona sapora sè sobung bâtes. Tapè mon bâdâ bhâghussa, bâdâ sè cekka' è dhâdhâ. Bâdâ sè bisa èlakonè è kehidupan rumah tangga. Bâdâ sè bisa èkaghâbây amal jariyah. Nèka bânnè polana kaulâ. Tapè murni karna barokah, karna rahmat dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèyan maca shalawat ta' ètemmo kalèyanna dhâri ghellâ', ka'dinto èparèng rahmat bertubi-tubi dhâri Allah. Ka'dinto murni rahmat dhâri Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.